Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хулари районсен ертӳҫисене хӑйсен автомашинисене газонсем ҫине лартса хӑваракансене явап тыттармашкӑн хытарса хушнӑ. Халӗ пирӗн мӗнле пулса тухать? Миллионшар тенкӗ тӑракан автомашина хуҫисем парковкӑна тӑмашкӑн 50 тенкине шеллеҫҫӗ. Ҫуркуннеччен вӗсем мӗнпур газона таптаса пӗтереҫҫӗ, тет хула пуҫлӑхӗ тарӑхса. Леонид Черкесов рейдсем ирттерме, лартма юраман вырӑнта машинӑна пӑрахса хӑваракансене, газонсене таптакансене пӗр шелсӗр штрафлама тата вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене пичетлеме чӗнсе каланӑ. Тӳре-шара евитленӗ тӑрӑх, уйрӑм ҫынсемпе муниципалитет парковкисем 75% ҫеҫ тулаҫҫӗ. Черкесов пуҫарӑвне интернетра та хӗрӳленсех сӳтсе яваҫҫӗ. Интереслӗ шухӑш ку. Миллион тенкӗ тӑракан авто туянса ӑна ӑҫта лартасси пирки те шутламаҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗре туртса илчӗҫ те е тӳле, е йӗркене пӑс. Савӑнсах машинӑна лартмалли ятарлӑ вырӑнта лартнӑ пулӑттӑм. Анчах та эп пурӑнакан ҫӗрте ҫывӑхра вӑл ҫук. Айӑпличчен парковкӑсем ытларах тӑвасчӗ. Нормативсене улӑштармалла. Ҫурт проектне тунӑ чухнех машина лартмалли пирки шутламалла. Хӑш-пӗр ҫӗрте машина лартмашкӑн пачах та вырӑн ҫук. Гараж илме хаклӑ. Вӑл ҫӗнӗ машина хакнех кайса ларать. Шанас килет, штрафсем картишсенче ҫӗнӗ парковкӑсем тума кайӗҫ. Вырӑнӗсем ҫителӗклех вӗт. Эп пурӑнакан вырӑнта футбол вылямалӑх лаптӑк пур. Унӑн пӗр 10 процентне асфальт сарсан та ҫитет. Вара газон ҫине те никам та кӗрсе каймӗ.